Jest ze mną Igo Dy, jest też Paulina Klimek, która będzie tłumaczyć nam tę rozmowę. Igo, no niesłychanie pewne zwycięstwo od pierwszej do ostatniej sekundy, totalna kontrola, judo, grappling. Wszystko, co masz najlepsze, sprawdziło się w tej walce i twój rywal nie miał nawet sekundy, w której mógł ci zagrozić. Félicitations Hugo, il y avait une dominance totale avec ton judo, avec ton grappling, c'était spectaculaire, toutes les minutes c'était pour toi. Quel est le sentiment maintenant? Dobry wieczór, Szczecin! Dziękuję bardzo, Wojtek, jesteś wojownik, dziękuję bardzo. Dziś teraz, przepraszam, moja waga, ale kurde diabła, I don't like that, but I will talk with Wojsław, I say sorry again. I did everything that I can, but fuck it, I was lighter than you and I fucked up the weight. But doesn't matter. Dziękuję bardzo trenerze Krzyszu Koramsze, Tristan Koramsze, Robert Koramsze. Dziękuję bardzo, Nemesis Pro Team. Okay, teraz wiadomo in French, okay, because this is my countrymen. Bonsoir à tous, les Français, je sais que vous me regardez de là où vous êtes. Il y a même des Français dans cette salle. Ok, comme Napoléon vient pour conquérir. Aujourd'hui encore, j'ai conquis. Je vous envoie un message d'amour du fond du corps et je répète, comme la dernière fois, ne cédez pas au nihilisme, faites des enfants, and fuck globalism, fuck leftist, fuck Macron, ok? This is something nobody say, mais moi je le dis, tous les combattants de MMA devraient le dire. On emmerde Macron, qu'il aille se faire mettre, c'est ça la vérité. Avec Chrystus Rex! Najpierw część angielska. Bardzo przepraszam, że nie zrobiłem tej wagi. Przepraszam Ciebie, Wojsławie, przepraszam Was wszystkich. Niestety znów nawaliłem, ale przynajmniej dałem dobre show. Część francuska. Witam bardzo Was wszystkich. Cieszę się, że jestem tutaj na terenie wroga w Polsce, chociaż jest to też mój teren. Ja przybyłem tutaj, żeby konkurować. Przybyłem, zwyciężyłem, konkurowałem. Jestem dumny z tej dominacji i znowu dokładam jeszcze jedno moje małe przesłanie. Antyglobalistyczne. Chciałbym, żebyście zdystansowali się od wszystkich politycznych, newralgicznych kwestii, które mamy. Koramsze Polska, nikt nie zje Polska, tutaj jest Jezus królem, aby Chrystus Rex, dziękuję bardzo. Jestem na środku już ze zwycięzcą, jest też jeden z czołowych tłumaczy, jeśli chodzi o polską scenę MMA, Mamed Halidow ze mną w klatce. Adam, no to było coś niesamowitego, wyglądałeś jak potwór w tej klatce, jak tylko złapałeś Macieja Kazieczko, to wręcz to wszystko wyglądało aż za łatwo. Witasz się z KSW i od razu pokazujesz puzzle, od razu pokazujesz, że będziesz człowiekiem, który będzie walczył tutaj z czołówką. Dobry wieczór. Wam przetłumaczyć z polskiego na polski? Good morning, good evening, przepraszam. Было видно, что ты заходил с мотивацией, нахчимата. Гуштер хаю олшайнаха, ницани, лехтахтуш и как бы резко мотай доздаваешь. Было видно твою как бы доминацию, было видно, что ты хочешь выиграть бой, видно было, что ты голодный. Как твои ощущения, когда ты пришел в КСВ и побеждаешь таким образом? Добрый вечер. Момент. Соколиги гайж кошор ханер. Гусцагайж санна гор. Траум шулшкэдэ кулш. Хэн цавяг сокоздой. Хайган works просто гою алык. Słuchaj, on mówi, że on 3 lata starał się dostać do KSW, to było jego marzenie. Udało się w końcu i jestem tutaj i zobaczymy, co dalej. No właśnie, co dalej? No muszę nawiązać do tego, że wczoraj 2,5 kg, prawie za dużo na wadze. Ta kategoria lekka to chyba nie jest kategoria, w której będziesz mógł się dalej mierzyć. Czy zatem dywizja półśrednia to jest twoja przyszłość? Tu było tylko, wiesz, no, była przerwa, przepraszam, okej. Kurde. Ja się mylę, ja jestem najlepszym tłumaczem, spokojnie, ja dam radę. Ale jest lepszy Martin Lewandowski. Как бы, что ты думаешь о том, что ты не сделал вес, как получается, ты чувствуешь, что ты в этом весе будешь дальше выступать, или же ты будешь переходить на 7-7? Да, 70 кг налиетару. Sürekli girdiş ben boyu el ela da çırasta oyla çayış.
Letsoiler çoğan seves melu çarar sonu esirial uyerin orso. Hulç dukar Mamet matsagila. Nie, on dalej będzie walczył w 70, to jest jego waga, on w tej 70 walczył. 2 tygodnie do walki się dowiedział, że walczy, więc starał się zrobić tą wagę i niestety tak bywa. Wcześniej wszystkie swoje walki robił wagę. Nie był problem, nie było tego problemu, bo miał przerwę, chyba 3 lata nie walczył, czy 2 lata nie walczył, plus ten krótki czas, który był do walki. Także on przeprasza za to mocno, następnym razem wcześniej zacznie wagę robić i zrobi tą wagę. No to zobaczymy, co dalej. Nawet jak nie walczy, to Mamet Halidow kradnie show. Szanowni Państwo, Adam Masajew! Bonsoir les Français. Merci à tous ceux qui ont cru en moi et m'ont soutenu. Merci à tous mon club TFT de Toulouse. Merci à tous mes entraîneurs et à mon sponsor White Sécurité et Metal Box Arsan DRS Rulon. A Mamet? Dziękuję wszystkim. Szanowni Państwo, Adam Masajew! Dawid, zacznę od tego, że tutaj wchodziłeś do klatki z włosami białymi, ale chyba postanowiłeś uczcić niedawne święto niepodległości i kończymy tę walkę już na biało-czerwono. Tak, przede wszystkim masz rację. A w ogóle witam Szczecin, dobry wieczór. Cześć. To już bez tego żartu przechodzimy do walki. Stanąłeś naprzeciwko naprawdę doświadczonego rywala, bardzo mocnego, charakternego i ten charakter dzisiaj w walce był też bardzo ważny i udało ci się w tych kluczowych momentach przeciągnąć szale na swoją stronę. Kurwa, nie wiem, co się ze mną stało w drugiej rundzie, przepraszam was za przekleństwo. Nie wiem, co się ze mną stało w drugiej rundzie, ale jak widzieliście w trzeciej się diametralnie poprawiłem. No, musiało serce wziąć górę nad techniką. No, czasem serce, a pewnie nawet zawsze jest najważniejsze. To dzisiaj też pokazałeś wciąż niepokonany. Jeszcze bym wrócił właśnie do tych momentów. I tobie udało się naruszyć Krystiana. On też ciebie mocno trafiał. Czy był w którymś momencie taka sytuacja była, że czułeś, że masz gdzieś blisko tę wygraną? Szczerze mówiąc, jak już w tej drugiej rundzie tak trochę gdzieś tam, no nie powiem, że pływałem, ale serducho mi nie zadążało nad tempem walki. No mówię, powiedział sobie, kurwa, słyszę narożnik, mówi, nie bij się, ale mówię, dobra, albo ja, albo on, co będzie, to będzie. No i tak przetrwałem do trzeciej rundy, gdzie się obudziłem. No i może to był w takim razie dobry wybór, no jak się ma Michała Michalskiego w narożniku, to czasem trzeba sobie powiedzieć, dobra, idziemy po prostu na wojnę. To chyba jest po prostu zaczerpnięte od trenera. Michała i nie tylko. Oczywiście, to tylko chciałem wspomnieć o tego, który jest najwyraźniejszym przykładem. Szanowni Państwo, wciąż niepokonany Dawid Kuczmarski! I jeszcze raz witam bardzo serdecznie Paulinę w klatce. Cedric, to było bardzo bliskie starcie, które sędziowie widzieli 2 rundy dla ciebie, 2 sędziów. Trzeci uważał, że zwyciężył tutaj Wojtek Janusz. Jak to wyglądało w twoich oczach? Félicitations, c'était très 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 proche. À ton avis, quel est le sentiment? First off, I want to thank God. All the glory goes to Him. It was a close fight. All I can say is thank you to my opponent. Thank you for KSW to allow me to fight in this event. And it could have gone either way. I got the one tonight. Thank God. That's all I can say. Po pierwsze, bardzo dziękuję Bogu, wielka chwała dla Niego, a po drugie, zdaję sobie sprawę, że to była bardzo bliska walka. Ktoś musiał wygrać, tym razem ja byłem lepszy. Nie mogę nic na to poradzić. Bardzo dziękuję mojemu przeciwnikowi, jestem niesamowicie wdzięczny. Widzimy teraz z bliska, jak mocne jest to rozcięcie przy twoim prawym oku, jak bardzo ci przeszkadzało i jak trudno było też walczyć z taką kontuzją. Pendant la première ronde, il y avait beaucoup du sang autour de tes yeux. Quel est le sentiment à propos de faire du combat avec ça? I couldn't see anything from this eye from the first round. But my coach said to me, you only need one eye to win. And he was right. Czułem od samego początku, że z tym okiem jest bardzo źle, ale w narożniku mój trener powiedział, że potrzebuje tylko jednego oka, żeby walczyć i żeby móc wygrać, więc posłuchałem go. Szanowni Państwo, wiem, że wygrał dzisiaj z waszym ulubieńcem, wiem, że... Junkias Szczecin. Wiem, że...
Kamil Szkaradek jest ze mną, czasami trzeba przejechać kilkaset kilometrów, żeby zdjąć ten najcenniejszy skalp w karierze i dzisiaj tego doświadczyłeś. Kamil Szkaradek, dobry wieczór. Dobry wieczór wszystkim, dziękuję bardzo! Mówiłem, że nie zostawię tego w rękach sędziów! Widzieliśmy cię dzisiaj takiego, powiedziałbym, troszkę innego, analitycznego, bardzo spokojnego, świetnie czytającego tę walkę, mającego konkretny plan. Tak jak mówiłem, przyszedł Szkalat 2-0. Krótko i na temat, to jeszcze jedna sprawa. Czy dzisiaj Oleksii, on był dokładnie taki, jak sobie zwizualizowałeś przed walką, czy w jakimś elemencie po prostu powalczył poniżej swoich możliwości? Nie, był dokładnie tak jak myślałem, po prostu razem z teamem bardzo dobrze go przeanalizowaliśmy i chyba pierwszy raz byłem tak przygotowany do walki, no i jak widzicie, koniec. Ty przeanalizowałeś przeciwnika, my z Wojtkiem przeanalizowaliśmy ranking kategorii. Wygląda na to, że będzie po prostu tutaj big up, że będzie za chwilę awans i idziemy no tam w kierunku samego szczytu. No chyba tutaj będę sięgał w kierunku włodarzy. Czekam tutaj, żeby zapiąć coś smutnego przy spodniach. To co, chcesz jeszcze Nowy Sącz pozdrowić? Dziękuję wszystkim kibicom, dziękuję kibicom, którzy przyjechali ze mną z Krakowa. Dziękuję wszystkim przed telewizorem, dziękuję moim sponsorom i mojemu teamowi. Bez nich nie byłbym tutaj, gdzie jestem. No, team wykonał potężną pracę, ale przede wszystkim dzisiaj spektakularny w tej klatce Federacji KSW. Panie i panowie, Kamil Szkaradek! Valerio Mircea jest ze mną, naprawdę walka na bardzo wysokim poziomie, duże gratulacje, bo jednak przeciwnik zmienił się w ostatniej chwili. Czy był to dla ciebie pewien dyskomfort, że w zasadzie no, człowiek, który jest na pozycji numer 2 w dywizji, tak późno zastąpił Romana Szymańskiego? Allora c'è stato, per te era qualche difficoltà perché all'improvviso ti hanno cambiato l'avversario di veramente altissimo livello. Dobry wieczór, Szczecin! Per me è la terza volta che combatto qua, è un piacere per me combattere qui a casa vostra. Dla mnie to już trzeci raz, kiedy tutaj walczę, to dla mnie ogromna przyjemność. Sì, per me è stato un problema il cambiamento dell'avversario perché mi sono preparato in un stile per affrontare Szymański e improvvisamente mi hanno cambiato questo opponente. Ho avuto a disposizione poco tempo per prepararmi al suo stile. Tak, więc był to dla mnie mały problem, ponieważ byłem przygotowany na Szymańskiego, więc taka nagła zmiana z przeciwnikiem, który ma troszeczkę inną stylistykę, tak, był to dla mnie mały problem. Ale dzisiaj myślę, że Waleriu, świetna walka, też doskonałe poruszanie się tutaj w klatce, bardzo duża aktywność, natomiast trzeba powiedzieć, niebezpieczny ten lewy, krótki, sierpowy Wilsona, także te kopnięcia na dół, no myślę, że to były jego takie argumenty, z którymi musiałeś się zmagać, musiałeś się do tego przyzwyczaić, a potem to przezwyciężyć. Sì, però anche il gancio sinistro che hai ricevuto, anche i tiri con i piedi, quindi com'era? Oh ragazzi, io ho affrontato il numero 2 della nostra divisione, questo non è un opponente facile, qui tutti gli atleti sono forti, non dimentichiamo questa cosa, questo è un livello mondiale che combattiamo noi qua. Więc tak, no nie zapominajmy, że to jest drugi przeciwnik z naszej kategorii wagowej. To jest światowy poziom i nie można o tym zapominać. No i ostatnia kwestia, bo myślę, że tutaj trzeba ją rozwiązać, rozwikłać. Czy ugryzłeś w palec swojego rywala? Allora, poi c'è una questione che bisogna risolvere. L'hai morso nel dito? Mi ha messo il dito in bocca e io stretto il dente. Okay. Mi ha messo il dito in bocca lui. To on mi włożył palec do buzi, ja po prostu zacisnąłem zęby, więc no to on. Dzisiaj się ciesz, świetne zwycięstwo z klasowym rywalem, numer 1 kontra numer 2, Valerio Mircea. Un messaggio. Vreau să mulțumesc familiei mele, iubitii mele care a venit în seara aceasta aici, mă susține. Familia Da Vinci, nașii mei, mulțumesc frumos pentru susținerea care mi-ați acordat-o mie pentru pregătirea acestui meci. Mulțumesc băieților din Irlanda, mulțumesc băieților din America care mi-au susținut. Băieți, duceți un mod de viață sănătos, susțineți sportul, pentru că eu sunt aici pentru să ridic
acest drapel al țării, să vă dau un exemplu. Nu susțineți prostia, susțineți un mod de viață sănătos și dați exemplu copiilor. To nie po włosku, więc nie zrozumiałem. To nie po włosku, ja też raczej mołdawskiego nie rozumiem. Przekazał informację, przekazał tutaj wiadomość dla swojej rodziny. Dzisiaj, panie i panowie, zwycięski Waleriu Mircia. Tak, jest już z nami Marcin Hel, bo są rzeczy ważne i ważniejsze. I wiemy, jakie są najważniejsze, także najpierw musiał być buziak, a teraz już możemy spokojnie porozmawiać, bo wyszło słońce. Po tym debiucie, pamiętamy, w Federacji KSW, trzecie zwycięstwo z rzędu, ze świetnym zawodnikiem, legendą tej federacji, bezpośrednie starcie rankingowe. Tak, super walka, bardzo się cieszę, że były to 3 rundy. Szczerze mówiąc, Marian mnie zaskoczył, walczył bardzo dobrze. Bardzo ciężko go było skontrolować w parterze, bardzo ciężko go było poddać. No nie mówiłem o tym, ale gdzieś tam cicho w duchu liczyłem na poddanie w pierwszej, w drugiej rundzie. Tutaj jednak musiałem zawalczyć 3 mocne rundy, więc dziękuję Marian, dziękuję widowni całej tutaj w Szczecinie. Słyszałem wielki doping. Dziękuję wszystkim, którzy byli za mną. Marcin, powiedziałeś, że się cieszysz, że był to pojedynek 3-rundowy. Czy to jest jakby konsekwencja tego, że znamy charakterystykę Mariana, że to jest człowiek, który uczy się swoich rywali, który się rozkręca z każdą rundą, czy też tutaj jakby inny był powód takiego stwierdzenia? Słyszałem dużo opinii, nie wiem, czy sobie tym zasłużyłem, ale dużo ekspertów wskazywało mnie raczej na porażkę. Oceniali Mariana lepszego w stójce, w zapasach, więc fajnie, że pokazałem to, że na tej, nawet kondycyjnie mówili, że będzie lepszy, więc cieszę się, że mogłem tutaj pokazać, że ani kondycyjnie, ani zapaśniczo nie był lepszy ode mnie. Wydaje się, że zawodnik z twoim stażem, swoją biografią, swoimi osiągnięciami, no to wie sam absolutnie wszystko. Natomiast my tak lekko tutaj podsłuchiwaliśmy twoi narożniki, takie miałem wrażenie, że fragmentami to jak na joysticku, że tutaj trenerzy mówią Marcin wykonuje. Tak, słyszałem podpowiedzi narożnika, więc bardzo dziękuję całemu mojemu narożnikowi, Sławkowi Szamocie, Andrzejowi Kościelskiemu, Pawłowi Ostaszowi i Łukaszowi Pokutyńskiemu. Dziękuję, że jesteście ze mną, że mi pomagacie. Mam nadzieję, że przed nami jeszcze dalsze sukcesy i pas tej kategorii. Słuchaj, Wojek już tam meczuje, bo już widziałem takie wykresy. Podejrzałem, co on sobie tam pisze w tajemnicy, chowa karteczkę do kieszeni. Ty masz już tutaj, powiedziałbym, swój wizual tego, co chcesz, żeby się wydarzyło w najbliższej przyszłości? No ja czekam na tą walkę o pas. Była mi obiecana. Mam nadzieję, że teraz się tylko przesunęła w czasie i będzie, więc czekam. Chodź, spojrzymy na niego. Zobaczymy, co Wojek, czy kiwnie, jak w starożytnym Rzymie. Nic. Na razie widzę, że kamienna twarz. Nawet nie chcę podejść. Ale niestety liczyłem, że tak jak mówię, jakby to była walka taka, że w pierwszej rundzie gdzieś tam jakieś czyste poddanie, to może bym ją pokazał moim dzieciom. Ale jednak myślę, że była zbyt brutalna, zbyt dużo tych uderzeń w parterze. Więc niestety dzieciaki jeszcze będą musieli troszeczkę poczekać, żeby zobaczyć tatę w akcji. Ale wiesz, myślę, że dzisiaj są takie nośniki technologiczne, że poczekają parę lat i kiedyś to obejrzą. Dzisiaj się ciesz, serdecznie gratuluję. Panie i panowie, Marcin Hel! Tomi Romanowski ze mną. Szczecin wygrywa w końcu podczas tego wieczoru w co-main evencie. Dobry wieczór. Dobry wieczór, witam wszystkich. Dziękuję z całego serducha. Moja kochana córeczko, uśmiechnij się. Zawsze chciała zobaczyć, jak tata walczy. Ej, przestań. Uśmiechnij się, no dawaj, pomachaj wszystkim. Chodź. No, wzruszona. Ja to wszystko robię dla nich, dla was. Byłem młodszy, byłem zmobilizowany na więcej, robiłem dużo dla siebie. Teraz mam fajną rzeszę fanów, którzy jeżdżą ze mną na walki, wspierają mnie i robię to wszystko dla was, pamiętajcie. Chwileczkę. Walczyłem trochę zapobiegawczo, ale on ma czarny pas w jiu-jitsu i musiałem reagować na jego obalenia. Także wybaczcie mi, że nie było wojny, oszczędziłem trochę zdrowia, ale pamiętajcie, że was wszystkich i tak kocham. Tomek Romanowski, tak jak powiedział, ma tutaj fantastyczne wsparcie, swoją armię, całą rzeszę. To przejdźmy do walki. O, jest Piotrek Kuberski z gratulacjami.
Słuchaj, no przede wszystkim świetne warunki fizyczne rywala, doskonały zasięg, myślę, że też ciekawe kopnięcia, pomysł na tę walkę, uciekanie cały czas od tej mocnej lewej ręki. To było pewne utrudnienie. Było, na pewno jest trochę kontrowersji, bo Alan do mnie podchodzi, macha ręką, ale pamiętajmy, że Alan mnie w ogóle nie trafiał. Przyjmowałem na blok ciosy, gdzieś tam jakiś low kick, nie będę mówił brzydko, szedł, a ja celowałem jednak na ten brzuch, moje ciosy wchodziły. Zawsze jak gdzieś tam wyprowadzałem górę, to jeden też cios doszedł. Także zawsze możemy zrobić rewanż i myślałem, że na pewno będzie mocniej bił, ale jak to mi stał twardo i nieugięty. Tomeczku, to jeszcze jedna sprawa, bo przyzwyczailiśmy się, że ty walcząc, zawsze zrywasz tempo. To jest sekwencja ciosów, to są ciekawe kombinacje, ale też muszę powiedzieć, że taki charakterystyczny znak to są te niskie kopnięcia. W dwóch pierwszych rundach tego troszkę nam brakowało. Gdzieś zacząłeś to realizować w rundzie trzeciej. Widziałem, że rękoma mi troszeczkę ciężko podejść, bo cały czas uciekał ode mnie. Wywierałem tą presję, więc w tej trzeciej rundzie mówię, postraszę na górę, a uderzę na dół i rzeczywiście tą nogę mu wyłączyłem. Słuchaj, wiem, że to robisz wszystko dla nich. Czy jest jeszcze dzisiaj jakaś taka szczególna, osobista dedykacja po tym zwycięstwie? Tatuś, wiem, że jesteś z moją kobietą, gdzieś tu siedzi. Tatuś, gdzie jesteś? O, gdzie jesteś, wariacie? A, Danny DeVito, zobaczcie. Jak ten Joe Pesci z Kevina. Jeden ze złodziejaszków, zróbcie dla niego brawa. Puśćcie panowie tatę, niech tata się pocieszy z synem. Zapraszamy tutaj Tomek Romanowski. Piękna chwila, bo ostatnio ta pasca powiedziałbym, że ona nie była szczęśliwa. Były spektakularne walki, dużo emocji. Dzisiaj będzie ten zielony kwadracik, idziemy dalej. Oczywiście nie jestem zadowolony z takiej wygranej, bo dla mnie to przyzwyczaiłem do dobra, uspokój się. Dobra, tata jest delikatnie wstawiony, zawsze płacze, ale zróbcie jeszcze raz dla niego brawa. W tę listopadową noc książę staje się królem. Patryk Kaczmarczyk. Mogę dzisiaj powiedzieć dobry wieczór, mistrzu. Dobry wieczór, Mati. Przepraszam, muszę powiedzieć, zanim nie zapomnę. Adam i cały jego narożnik. Chciałbym się teraz do was zwrócić. Mój kraj niedawno obchodził 107. rocznicę niepodległości. I życzę wam, jako wielkim wojownikom, żeby któregoś dnia wasza ojczyzna też odzyskała niepodległość. Piękne słowa, mądre słowa. Dostaliśmy dzisiaj tutaj nieprawdopodobną batalię dwóch wielkich wojowników. U Adama widziałem tylko grymas bólu, chyba tam złamany palec już na początku walki. Natomiast to nie spowodowało, że on się z tej walki wycofał, że on się chciał poddać, bo wyszliście po wszystko tej nocy. Tak, zdecydowanie. Tutaj największa robota należy się największa pochwała dla trenera Germana. No to on ułożył cały ten plan. Ja tylko przyniosłem tu swoje serce. Przepraszam. I zrobiłem wszystko, co mi kazał. To była sprawa honoru, naprawdę. Musiałem to zrobić, bo gdzieś wiem, jak wiele osób mnie skreślało, a ja wiem, że potrafię być wielki. Muszę tylko opanować swoją głowę, a moje serce na pewno przetrwa wszystko. Dzisiaj to jest też taki wieczór, gdzie myślę, że ja nie powiem, że do końca, bo pewnie dużo przed wami. Natomiast doszliście z trenerem, z całym sztabem do bardzo ważnego odcinka. Pokonaliście długą drogę, trudną czasami drogę, z zakrętami, z trudnościami. Ale jesteś tam, gdzie sobie wymarzyłeś, tam, gdzie pewnie tę przyszłość wizualizowałeś z szefami KSW, że przyjdzie ten dzień. On przyszedł tak naprawdę już 16 listopada, bo jest po północy, 16 listopada 2025 roku. No ten dzień chyba przejdzie do historii mojej, całego Radomia, mojego kochanego. Teraz zwrócę się, bo jeszcze zapomnę, do moich ukochanych ludzi, do mojej rodziny. Mimo że jest tutaj naprawdę daleko z Radomia, było 7 godzin trasy autem. I naprawdę doceniam was wszystkich i kocham was. I jeszcze, żeby nie bić na pizdę i cały czas płakać, to przełomowy moment w mojej głowie był wtedy, kiedy moja kobieta powiedziała, że się go boi.
Od wtedy to była sprawa honoru. To jeszcze dwa słowa, Patryk, o samej walce, bo walka była ciężka, walka była emocjonująca, walka była fantastyczna momentami. Widać było, że jesteście obaj w świetnej dyspozycji. Czy coś cię zaskoczyło, jeśli chodzi o Adama? Wiesz co, no trener go tak rozpracował. Wiedziałem, że będą polować doły, że będą polować prawy podbródek, ale o ile gdzieś ten mój pancerz można skruszyć, to moja bania jest twarda jak skała. Adi złamał sobie 2 razy rękę na mojej głowie i można bić w ten sagan, a ja nie usiądę. No to dzisiaj myślę, że dopiąłeś to, co miałeś dopiąć w klatce i dopiąłeś pewien etap twojej historii, bo to nie koniec, idziesz dalej. To jest dopiero początek, mam 27 lat, to naprawdę nie jest mój sufit. Mogę naprawdę dużo więcej. Też momenty przestoju były takie, że nie chciałem sforsować, bo gdzieś z tyłu głowy miałem tą kondycję, ale tak naprawdę wychodząc do każdej kolejnej rundy byłem gotowy. Naprawdę przepracowałem strasznie ciężki czas i tyle tych sparingów, godzin, tarcz, wszystkiego, że byłem gotowy nawet na 7 rund. To ciesz się tym wieczorem, ciesz się tą nocą, ciesz się razem z teamem, masz to. Tak zamierzam, kochani, ruszamy w miasto. Że już od pierwszej rundy był ten problem z palcem. Najpierw chyba pęknięta skóra, a potem złamanie. No w tej ostatniej rundzie już chyba nawet nie byłeś w stanie zacisnąć pięści. Powiedz, jak to starcie wyglądało z twojej perspektywy? Jak ta walka z Patrykiem i z samym sobą, z twoim ciałem wyglądała w twoich oczach? Witam Szczecin. Miała to być piękna przemowa z pasem na biodrach, ale jak jest. Dziękuję Bogu za wszystko. No, palec złamałem chyba w pierwszej rundzie. Próbowałem go w każdej rundzie nastawić, nie dawało rady, ale to jest wymówka. Wygrał dziś lepszy. Gratuluję Patrykowi, bardzo dobre wyjście. No, słuchaj, i też dziękuję mu za słowa, które wypowiedział, bo mieć swoją ojczyznę to jest wielkie dzieło. Ja gratuluję Polsce z 11 listopada. Cieszcie się tym dniem, bo to jest wielki dzień i ten, który nigdy nie stracił ojczyzny, nie będzie wiedział, co to znaczy, więc dziękujcie swoim dziadkom i przodkom za to, gdzie jesteście, bo to dzięki nim i no, dziękuję za te słowa. Wygrał dziś, ale jeszcze mam oczy na tym pasie, naprawię swoje kontuzje, wygram 2-3 walki i wracam, Patryk, więc czekaj. I my też będziemy czekać, bo wiemy, że jesteś stworzony do wielkich rzeczy. Adam, dziękujemy za dzisiaj. Adam Soldajew.